Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэр 225 миэстэлээх саҥа оскуола саат тутуута барар. Эбиэги электромонтаж хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ылсан, күн бүгүн 10 киһилээх биригээдэ сарай үлэтигэр сылдьаллар. Бу күннэргэ тутууга уонна олорор дьиэҕэ хонтуруолу ыытар Саха Республикатын судаарыстыбаннай салалтатын представителлэрэ тиийэн, тутуу хаамыытын көрдүлэр. Санатан эттэххэ, Амма улууһун Абаҕатыгар 2020 сыллаахха саҥа оскуола-саад маҥнайгы сыбаайата түспүтэ. Ол сылтан тутуу үлэлэрэ бараннар, билигин уһуйаан дьиэтин көҥдөйө бүтэн турар. Үлэһиттэр аны оскуола дьиэтин тутуутугар сылдьаллар. Бу күннэргэ Саха Республикатын судаарыстыбаннай тутуу уонна олорор дьиэ кэтэбилин управлениетын, сакаас сулууспатын бэрэстэбиитэллэрэ тутуу хаамыытын хаачыстыбатын көрдүлэр. Бу сылга кровля тугун каркаһын туруохтаахтар. Онтон кыһын буллаҕына фасадный үлэ барыаҕа. Хаас мартик уже тугун фасадын облицовкатын бүтэриэхтээхтэр. Онтон хайынын благоустройство оҥоһуллуоҕа, отделка барыаҕа. Электромонтаж хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тустаах специалистара маннык быһыылаах бэрэбиэркэлэри кэмигэр оҥороллор эбит. Ол курдук тутуу болдьоммут кэмигэр ыытыллыахтаах үлэлэрин төһө толорон иһэллэрин, хаачыстыбатын барытын учуоттууллар. Оттон үлэ качествотын маннык ыйын аайы кэлэн көрөбүт, хайаан даҕаны проверкалыыр, угсшн барыта графигынан баран иһэр, кыра замечаниялар баалларын барытын көннөрөн иһэбит, барыта сөпкө баран иһэр дии саныыбын. Саҥа оскуоланы нэһилиэк дьоно бары күүтэллэр. Күн бүгүн Абаҕа 134 үөрэнээччитэ эргэ оскуолаҕа икки сменанан үөрэнэр. Бу биллэн туран үөрэх таһынан эбии дьарыктарга харгыстары үөскэтэр. Биһи былырыын детсадка кытта холбоспуппут. Детсадка иннигэр 60 оҕолоохпут. Онон икки объегынан бу оскуоланан уонна бу оскуола аҥаарынан диэххэ. Уонна детсад эмиэ аварийный состояние детсадка үлэлии хамсыы олоробут. Оскуолаҕа бу олоҕу 134 оҕо, конечно, бу кыра баҕайы сиргэ алта учебный кабинекка буолан икки сменаны диэн олоробут. Кэлэр сылга оскуола-саад ис бараанын бүтэрэн, саҥа үөрэх дьылыгар Абаҕа олохтоохторугар барыларыгар дьоһун бэлэх буолара саарбаҕа суох. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.